Je compte les jours. Je compte les jours depuis que tu t'en es allé. Tu m'as laissé seule pour toujours, donc je devrais même pas t'aimer. Mais je peux pas m'en empêcher. Des heures passées dans le noir, avec pour seul espoir de te revoir. Sache que derrière toi tu m'as laissé seule, désespérée et brisée. Sache que dans mon cœur il y aura toujours les mots que t'as pas imprimés. Moi, de te faire sortir de ma tête. Je sais, mais j'y arrive pas. C'est trop bête. Maintenant je sais même pas si t'es encore en vie. Mais j'espère que t'es heureux dans notre vie. Tu t'es enfui quand j'avais 13 ans. Pourtant tu savais que je t'aimais follement. Tu t'es barré, ça ne t'a rien fait d'abandonner ton enfant. Normal, j'étais sûrement plus rien pour toi. Parfois, je tente d'imaginer ce que serait l'avenir sans toi. Mais tout ce que je vois, c'est tout lui que tu laisseras. Mais je vais t'appeler. T'appeler jusqu'à mon cède. Je sais que je suis conne, mais y a pas de remède. J'ai pas besoin d'aide, j'ai juste besoin de toi. De te sentir près de moi. Les souvenirs se mettent à défiler. Ils s'imposent comme si mon cerveau m'obligeait à les revivre. En sachant que ça ne restera que des souvenirs. J'en ai marre. Je suis fatiguée. 12 juin 2018, cette date, celle de ton départ. Cette date, c'est celle qui hante tous mes cauchemars. Depuis ce jour, j'ai été habituée à la douleur, tout comme mon cœur. Tu n'es pas resté dans ma vie, mais tu restes dans mon cœur. Il reste aussi le manque qui ne s'en va pas. Il grandit, il s'étale dans ma vie, et il multiplie les pleurs. Et le vide que tu as laissé, lui, se creuse petit à petit. Au rythme de nos pas, il s'agrandit. Il devient si profond qu'il m'arrive d'en perdre pied. Ces histoires-là ne se comparent pas. Elles ne peuvent être jugées que par ceux qui les vivent, et non par ceux qui les écoutent. À cause de toi, je suis devenue dépressive. Je veux juste que tu reviennes vers moi. J'ai écrit ça pour toi, papa. Je m'appelle Stella, j'ai 17 ans, et ma vie était géniale avant. Avant les traitements, les médicaments et les calmants. J'étais comme les autres adolescentes, imprévoyantes et pour mes parents plutôt chiantes. Je vais vous raconter comment tout a commencé. J'étais au bahut, un jour d'été. J'ai eu mal au ventre, mal à la tête et j'arrivais plus à respirer. C'était infernal. J'ai pensé à une gastro ou un truc banal, mais la douleur s'est installée, de plus en plus insupportable. Mes parents sont venus me chercher. Après, tout s'est enchaîné aussi vite que c'est arrivé. Les médecins, les radios, les scanners, puis l'hosto. Le diagnostic est tombé et l'horreur a commencé. Votre fille a la mucoviscidose. Je savais même pas ce que c'était cette chose. Médoc à forte dose, examen, kiné pour m'aider à respirer. Toujours fatiguée, épuisée, énervée, il a fallu me faire hospitaliser. Cette maladie a décidé de me faire la peau, de foutre en l'air ma vie. Cette maladie, sans me demander mon avis dans mon corps, elle a eu le domicile. Et depuis, elle me laisse plus tranquille. Cette maladie est devenue ma pire ennemie. Une infirmière m'a emmenée dans une chambre, la 316. Je savais pas que cet endroit allait être mon nouveau chez moi. Elle est sinistre, triste, vide, je me sens pas à l'aise. L'infirmière me dit, fais comme chez toi. Mais moi, je veux pas de ce nouveau toi. Maman, s'il te plaît, me laisse pas là. Au fil des jours, je me sens de plus en plus bizarre. Dès que je sors de ma chambre, je dois porter un masque et des gants, c'est un cauchemar. Interdit de m'approcher à plus de 2 mètres des autres malades. Je suis trop fragile, les infections jetteraient sur moi. Bande de débiles, vous voyez pas mon désarroi? Elle vit en moi, mais ne se voit pas. Elle essaie de m'étouffer, mais je continue de respirer. Elle veut me détruire, mais je ne baisserai pas les bras. Elle essaie de m'éteindre, mais ma flamme, je veux qu'elle reste allumée. Plus les mois passent, plus j'ai du mal à vivre, à suivre. Le traitement, les médocs me font tourner la tête. Je capitule, j'ai plus envie de vivre. Pourquoi me battre pour me mener à une défaite? Toi qui me retiens dans cet hosto, toi qui me pourris la vie, qui me cloue au lit, lâche-moi que j'en finisse avec ta putain de maladie. Il me dit que je m'en sortirai, moi j'ai des sales mythos. C'est le jour de mon anniv, je vais dans l'entrée, je vois mes parents pleurer, je comprends pas. Le médecin me dit, tu vas guérir, on va t'opérer. J'y crois pas, mais après tout, peut-être que ça marchera. Cette transplantation pulmonaire, c'est la seule solution pour me sortir de cet enfer. Ça y est, on m'emmène au bloc, on me file des médocs. Il y a plein de médecins, de matériel, ça me choque. Ils vont m'anesthésier, je suis terrorisée. Ça y est, je suis réveillée, l'opération est terminée. Je suis épuisée, mais tout s'est bien passé. Je sais qu'à tout moment, ma vie peut rebasculer. Alors maintenant, je vais profiter et me battre pour pas la laisser gagner. Je m'appelle Stella, aujourd'hui j'ai 18 ans. Je suis sortie de l'hosto. Mon problème à moi, c'est la mucoviscidose. J'ai décidé de croquer la vie à pleines dents, car je sais que c'est un cadeau. Et je vais lutter dorénavant pour cette cause.
On est jeune, on a 18 ans. On est jeune, on n'a pas le temps. On est imprévoyant, on se croit indépendant et tellement vivant. On s'amuse, on se prend pas la tête. On se soucie de rien, on est juste bête. Cette strophe est trompeuse, du moins les 2 premiers vers. L'alcool est un poison, il fait mal. J'étais loin d'imaginer qu'il pouvait être fatal. C'est à la fin de l'année que tout a changé. Pour fêter le bac, on allait se mettre en vrac. Mes potes organisaient une teuf, comme d'hab, j'y vais, je fais la meuf. 1er, 2e, 3e verre de vodka, je peux plus m'arrêter. C'est à celui qui sera le plus pété. Il y a trop d'alcool à cette soirée, je veux tout goûter. Je veux pas savoir dans quel état je serai après, je veux profiter. Nous y voilà, somnolence, tête qui tourne, nausée. Demain, il y aura trop de choses que je vais regretter. 5h du mat, je monte dans ma voiture. Je suis fortement bourrée, mais ça va aller. Même celui qui devait faire ça me s'est pris une biture. Le moteur démarre. Ah merde, j'ai oublié la ceinture. Elle est coincée, j'ai pas envie de la débloquer. Faut dire que mes pensées sont comme mon cerveau, sacrément embrumé. La nuit est un enfer, elle est trop sombre. Mes yeux se ferment, les hallucinations provoquent des ombres. Encore une fois, je me rends compte que j'ai fait une connerie. Ces verres d'ivresse ne sont qu'une saloperie. Le virage, je l'ai pas vu arriver. Les airbags sont même pas déclenchés. Je crois que j'ai vu ma courte vie défiler. À ce moment-là, je me soucie pas du temps, c'est lui qui se soucie de moi. La lumière blanche me nargue, j'ai mal à la vie. Pourquoi j'ai fait ça? Pourquoi? Je sais que je me réveillerai pas, mon âme me largue. L'alcool rigole bien depuis que je suis morte. La vodka s'est montrée beaucoup plus forte. Ma famille, mes amis, je leur ai même pas dit adieu. S'il y a une chose à retenir, c'est que l'abus d'alcool, c'est dangereux. Ça paraît une évidence, mais c'est avec la mort que j'ai dansé ma dernière danse. Ma famille a commencé son deuil. Elle ne ferme plus un œil. Ma famille m'embrasse tous les jours pour toujours. Leur baiser, je le ressens qu'à travers mon cercueil. Mes amis, mes piliers n'ont même pas reçu tout mon amour. Et ma vie et ma jeunesse ont pris un aller sans retour. J'étais jeune, j'avais 18 ans. J'étais jeune, j'avais pas le temps. J'étais imprévoyante, je me croyais indépendante et tellement vivante. Je m'amusais, je me prenais pas la tête. Je me souciais de rien, j'étais juste bête.